Thâo lông, ê, ya ka thâo kơ thâo lông, mĕ mniê. Bĕ mnô rah rŏng ê đai mĕ mniê. Ŏng thâo krô thâo biêng brei đai. Kơ ê ngŭt ti la, ti la. Ƀuh čĭm čô, đơ mĕ lơm ê, ya ka ƀuh čĭm čô la mĕ ƀơi. Bĕ mnuih thâo blŭ thâo klao. Ŏng dlăng la kơ anak ŏng kơ nê. Ƀuh đai gram da dê la mĕ. Bĕ ka trê a mnông yơ mĕ ƀơi. Ya ê pông thâm tê tê anak ŏng. Bĕ ê pông tlam nê kơ mĕ ƀơi. Kơ hiêng ka klông kơ mĕ hŏ. Hŏ ka ƀăng ôh anak ŏng ƀu kơ dlăng dlăng čuê la mĕ ƀơi. Bĕ čuê ka nŏm mơ năng ŏng. Kơ ê ngŭt ti la, ti la. Ơ mĕ ƀơi, ơ mĕ ƀơi, ƀu kơ hriê năng yô la tlam nê, sa pŏk la anak lañ. Kơ hiu dua ñu ri ti mĕ ƀơi, ƀu bĕ sa pŏk ƀuôn dua kđap. Em nô ña ña ba jăn la anak. Tui krŭk tui hiu na jăn yơ. Kơ ê ngŭt ti la, ti la. Ơ mĕ mniê, ƀuh mĕ mniê, ƀuh anak pia lăng ngă pia ai leh kơ tơ kơ jĕ jơlot leh yơ. Klô rah kơ ngŭt ti kơ nê, ŏng mâo čiăng mă ôh mĕ mniê, ta ka săp kơ blŭ mĕ. Ŏng mâo dŏng brei la mĕ a ƀu, ka săp anak tlao la ruê nê, ŏng mâo dŏng ôh lăm êng, ai ka săp nê riêng la mĕ ƀơi, ŏng čiăng pă lơ pă lăng ôh, tê krah lăm ti mĕ ƀơi. Ơ mĕ mniê, ƀuh mĕ mniê ƀu, anak ŏng kơ nê mĕ ƀơi. Kơ ƀuh ê ruê nê la, bri hri drei kơ tôm brei kơ năng ƀuh. Drei sâo kơ la la mĕ ƀơi. Drei mă kơ kê dua kngan. Wăt đăm ŏng lui anak nai ƀuh, laih đăm lui anak knăl ai leh kơ jŏk ê pŏk pă leh nao la mĕ. Đăm dua lui anak ai nao. Ŏng pap brei kơ anak ŏng kơ nê. Bĕ anak ja jil la mĕ ƀơi. Msĕ rê la tlang mă, tlang mă. Msĕ si kơ ta tlang ƀăng trô čô čăng kơ đăp ti la kơ. Mâo lŏ thâo bĭt nŏng dua kđap. Ŏng ê ngŭt brei kơ anak ŏng kơ nê. Kơ ê ngŭt ti la mĕ ƀơi. Anak lač leh a mĕ ƀơi nao kơ yŭ jăk ƀuôn tơ kơ čoi ti ƀư kơ ngŏ jăk ƀuôn jăn la mĕ. Ai kơ yô kră lăn kơ čah bĕ tơ kơ jăk pô čah pô čơng jư. Bĕ sai lăm bưng mrŏng anak ŏng. Răng kơ sĕ kơ dai năm rŏng yơ. Kơ ê ngŭt ti la, ti la. Ƀuh hĕ ê hruê nê sĕ, ƀuh yuôm nao ti ti la mĕ, sĕ ƀuh tơ tơ ra kơ lañ. Tơ ƀuh mĕ man trôn mĕ ƀơi, ăt anak tla lui tla tlam trôn. Ŏng pap brei kơ anak ŏng kơ. Anak ê kâo la mĕ mniê bring, bring nai gram la mĕ ƀơi, bram bram sĕ nai kăm la yơ, ƀu kơ ê pô ya kơ nê mĕ a. Ai leh deng nô čum pun kơ nê, bĕ mâo pô čua ôh mĕ mniê, bĕ mă pô kơ čŭk ti mô. Kbưi ti jăn tơ kơ tơl ƀuh, klông čua mâo lăm anak ê kâo gơ̆ đai gram ta a mĕ ƀơi, bĕ kơ trê mnông lăm anak ŏng. Ya ê pông thôn tê tê anak ŏng, bĕ ê pông tlam nê. Kơ mĕn da a mĕ ƀơi ƀuh, anak kơ thâo ê băt mĕ ƀơi, bĕ a tŭng kơ mĕn ŏng rô ƀă, bĕ anak kơ thâo lŏ hŏ. Ê yơ mơ̆ng brei anak ŏng ƀuh, kơ ka jŭm klei mĭn ôh, ŏng rŭm tăt brei mĕ ƀơi, kơ ê ngŭt ti la, ti la. Tah ê lui ê ti anak ƀuh, kơ ƀơi ŏng bơr yơ anak ŏng, bĕ brăk ai tơr jăn mĕ hŏ, bĕ mnei kơ anăp la mĕ ƀơi, ŏng tlei čŏk hĕ brei jăn. Čŏk brei kơ anak ŏng kơ nê ƀuh, tơl ƀuh lăn ê mĕ mniê, hĕ brei kơ anak ƀuh lăn jô, ƀuh asei mâo ƀuh tơl anak ŏng. Mâo dah brei kơ anak anăn ñu la, ƀĕ ya ñu jing dê mĕ ƀơi. Rin ê rah la mĕ ƀơi rin, arăng kơ jăk lăm mĕ ƀơi. Ƀĕ rin arăng yô dê la, ŏng dlăng lăng rin anak ŏng ŏng. Ƀĕ khuê lŏ mâo tê tŭ, ƀĕ prŏk lŏ mâo tê tơ̆ng. Jơ̆ng kơ ngă lĕ wăn mĕ ah tê la kơ anôk kơ lŏ hia kơ wăl la. Kơ ênguôt tlŏ rai la mĕ, ŏng dlăng lăng anak ŏng kâo anei. Amâo thâo, amâo thâo, amâo thâo yơh tơ pô hrăm.